Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vous propose de prier ensemble pour attirer la bénédiction et le bonheur dans votre vie. La bénédiction et le bonheur sont les dons de Dieu, qui veut notre bien et notre joie. Il nous a créés à son image et à sa ressemblance. Il nous a aimés d'un amour éternel. Il nous a envoyé son Fils Jésus-Christ pour nous sauver et nous donner la vie en abondance. Nous avons besoin de la présence de Dieu pour vivre pleinement notre vocation, pour accomplir notre mission, pour réaliser nos rêves. Dieu est la source de toute grâce, de toute sagesse, de toute réussite. Il nous a donné son Esprit Saint, qui est le guide, le conseiller, l'inspirateur. Je vous invite à vous mettre dans une posture de prière, à fermer les yeux, à respirer profondément et à ouvrir votre cœur à Dieu. Je vais vous lire une prière que j'ai rédigée sous le thème « Prière du matin » pour attirer la bénédiction et le bonheur. Je vous invite à répéter après moi chaque phrase ou à écouter simplement avec attention et dévotion. Que Dieu nous écoute, nous bénisse et nous accorde sa bénédiction et son bonheur. Que sa volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Que sa gloire remplisse nos vies et notre monde. Prions. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur. Et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité.
Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permet que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin.
Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permet que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure,
car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permets que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation.
Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permet que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses,
comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permets que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie.
permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permet que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour,
Je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur. Et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais. Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permets que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté.
que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore qui se lève, je me tourne vers toi avec un cœur rempli de gratitude et d'espérance. Je te remercie pour la nuit qui vient de s'écouler et pour le don précieux de cette nouvelle journée qui s'offre à moi. Au matin de ce jour, je te prie humblement de m'accorder ta bénédiction et de remplir ma vie de bonheur. Ô divin Créateur, je contemple la splendeur de la nature qui s'éveille autour de moi. Les rayons du soleil inondent la terre de lumière et les oiseaux chantent leur mélodie en harmonie avec ton œuvre. Je reconnais en ces merveilles la manifestation de ta grandeur. Permets-moi, Seigneur, d'ouvrir mon cœur à la beauté qui m'entoure, car c'est en appréciant tes créations que je trouve la joie. Dans le silence de cette aube naissante, je me tourne vers toi, source de toute sagesse. Accorde-moi la clarté de l'esprit et la compréhension pour faire face aux défis qui se présentent aujourd'hui. Permets que ma journée soit guidée par la sagesse de tes enseignements et que je puisse faire des choix qui honorent ta volonté. Accorde-moi la force intérieure nécessaire pour surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse aborder chaque situation avec confiance et résilience, sachant que tu es à mes côtés, me soutenant dans les moments difficiles. Je te prie également pour ceux qui me sont chers. Bénis-les de ta grâce et de ton amour, protège-les des épreuves et guide-les sur le chemin de la paix et de la joie. Permets que nos vies soient un témoignage de ton amour inconditionnel. Éternel, je reconnais que le bonheur véritable ne se trouve pas dans les biens matériels, mais dans la paix intérieure et l'amour que nous partageons. Aide-moi à cultiver des relations harmonieuses avec ceux qui m'entourent, à répandre la gentillesse et la compassion, et à être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Dans ce moment de prière, je dépose devant toi mes rêves, mes aspirations et mes préoccupations. Je te demande de guider mes pas et de m'ouvrir les portes de l'opportunité. Permets que ma vie soit emplie de moments de joie et d'accomplissement, et que je puisse être un instrument de ta paix sur cette terre. Au nom de Jésus-Christ, qui a enseigné l'amour et la bienveillance, je place ma confiance en toi, ô Seigneur, et je te remercie pour les bénédictions que tu m'accordes chaque jour. Que cette prière du matin soit une offrande sincère de mon cœur et que tu la reçoives favorablement. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Puissant et aimant Seigneur, je continue ma prière en te remerciant pour l'amour infini que tu répands sur moi et sur toute l'humanité. Dans ce monde parfois troublé et tumultueux, je trouve la paix en me réfugiant en toi, car tu es la source de toute sécurité et de tout réconfort. Dans les heures à venir, guide mes pas afin que je puisse accomplir ta volonté sur cette terre. Permets-moi d'être un instrument de ta grâce et de ton amour, répandant la lumière de ta vérité partout où je vais.
Aide-moi à être un exemple de foi, d'espoir et de charité, afin que ceux qui croisent ma route puissent ressentir ta présence en moi. Je te prie, ô Dieu de compassion, de tendre la main à ceux qui souffrent en ce moment. Que ta miséricorde les entoure et les réconforte dans leurs épreuves. Accorde-leur la force de persévérer et la certitude que tu es à leur côté, même dans les moments les plus sombres. Bénis nos dirigeants et les responsables de notre nation. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance nécessaires pour prendre des décisions justes et éclairées. Que leurs actions contribuent au bien-être de tous les citoyens et que la justice et la paix règnent dans notre pays. Dans ce monde globalisé, je prie pour l'unité entre les nations. Éloigne la haine, la division et la violence et guide les dirigeants du monde vers des solutions pacifiques et équitables. Permet que la fraternité humaine prévale et que nous puissions travailler ensemble pour construire un avenir meilleur pour tous. Je te remercie pour la vie elle-même, ce précieux don que tu nous accordes chaque jour. Aide-moi à vivre cette journée avec reconnaissance et joie, en cherchant toujours à grandir spirituellement et à honorer ta volonté. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta grâce. Je termine en te confiant tous mes espoirs, mes peurs et mes aspirations. Puissent-ils tous trouver leur accomplissement en toi? Je t'adresse cette prière du matin avec foi, confiance et amour. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen.